Azótenlo, azótenlo. ¡Epa, epa! Duro, duro, duro. ¡Dale, Jason! ¡Dale, Jason! Allá, vamos. ¡Ay! ¡Ahí está la perra! ¡Esa es, Jason! ¡Dale, Jason! ¡Dale, Jason! ¡Escucha, Jason! ¡Escucha! ¡Camilo! ¡Dale, Jason! ¡Dale, Jason! ¡Perreo, perreo! ¡No te dejes, Jason! ¡Dale, Jason! ¡Dale, Jason! ¡Dale, Jason! ¡Baila, Jason! ¡Dale, Jason! ¡Esa es!